We're looking this afternoon at Sodom and Gomorrah. まずソドムとゴモラのお話からしたいと思います。I've been blessed to research a number of biblical sites, and this is one of those amazing stories from the Bible. 聖書の記述の舞台となった場所をですね、私はいくつか訪れたことがあります。その一つがこのソドムとゴモラの場所であります。So I'll share today some evidence, and you are the jury. You can decide based on what I'll share if you think these sites have been found. Sorry, was that a bit complicated? 今からですね、さまざまな証拠を提示したいと思いますけれども、これをですね、真実と受け止めるかどうかは皆さんが決めていただくことであります。First of all, let's just briefly review the Bible story to set the background. まずはじめに、この聖書に書かれているソドムとゴモラについての記述を、その物語を見ていきたいと思います。There were two men in the Bible, Abraham and his nephew Lot. 聖書の創世記というところにアブラハムとその甥ロトという人物が出てくるところがあります。And God was blessing them abundantly. この人たちをですね、神様は豊かに祝福してくださいました。But it got to the point where they decided to separate so their flocks perhaps didn't get mixed together. この両家がですね、あまりにもこのなんて言いますか、豊かに大きくなってですね、争いが生じるようになったので、別れて住むことにしたわけです。And Abraham very graciously gave Lot the first choice, even though Abraham was the older. そしてアブラハムはですね、親切にも甥のロトに、まず彼がですね、取りたい場所をですね、取らせました。And the Bible says, Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, even as the garden of the Lord, and this was before God destroyed Sodom and Gomorrah. 聖書にこのように書かれています。ロトが目を上げてヨルダンの低地をあまねく見渡すと、主がソドムとゴモラを滅ぼされる前であったから、隅々までよく潤っていた。So this must have looked like the Garden of Eden, beautiful at some point in time. まだエデンの園のようなですね、場所が多々残っていて、この辺りもですね、そのような場所であったと推測されます。And Lot chose the best. そしてロトはですね、一番いいところを取りました。And it says he pitched his tent towards Sodom. そしてロトはですね、自分の、家族のですね、天幕をソドムの近くに、移したわけです。Now these were, sadly, very wicked cities, the Bible tells us. ところがその近くに存在したソドム、あるいはゴモラという町はですね、とても、堕落した悪の都でありました。Now, why were they so wicked? どうしてそれほどですね、この悪徳が蔓延してしまったのでしょうか。The Bible tells us what their problem was. 彼らがどのような悪に走っていたか、聖書に記録があります。And here it is here. It says, pride, fullness of bread, and abundance of idleness. 聖書によると、高ぶり、食物に飽き、安泰に暮らしていたと書かれています。Now, does that sound like very wicked sins to you? この記述がですね、とてもこの堕落した状態に皆さん思われますでしょうか？ Obviously not, but we know where it led to. We know where this led or where it ended up. それ自体はいいとしても、その堕落にですね、向かう要素がここに書かれているわけです。You know, there's a saying that says, Satan finds things for idle hands to do. サタンはですね、怠惰な人たちがいたら、その人たちにやらせることを見つけてくれるという言葉があります。Now tell me, do you think perhaps in today's society we have plenty of bread and lots of free time? こういった悪徳がですね、今日の時代の特徴ともなっていないでしょうか。Yes, and sadly I think society is heading down the same path. 人々は誇り高ぶって食物が豊かに溢れていますよね。Now God sent two angels to Sodom, the Bible tells us. 聖書によると、ソドムという都市にですね、神様は2人の天使を送られました。And Lot, it says,
rose up to meet them. そしてこの2人が町に入ってくるのを見たロトはですね、彼らに挨拶をしました。And they said, "We're going to stay in the street tonight." And he said, "No, no, no, you come back to my 私たちは house." どっかこの町の外の方に泊まるからって言ったら、ロトがそんなことしてはいけませんと彼らをやめさせようとするわけです。And when they went to Lot's house, the Bible tells us that all the men of the city, both old and young, everybody surrounded the house. ロトがですね、彼らを自分の家に招き入れたら、ソドム中の人々が老いも若きもですね、みんなで大勢押しかけてきて、その家を囲んだと聖書に書かれています。This corruption was right across society. このようなですね、悪が、堕落が蔓延していたわけです。And the people called out to Lot and said, "Bring the men out to us that we may know them carnally." Obviously their aims were not good. Oh, sorry. The people called out and said, "Where are the men? Bring them out to us that we may." そしてその群衆がですね、ロトに向かってお前が中に入れた連中を出しなさいと、要求したわけです。And Lot went out and said, "Please, my brethren, do not do so wickedly." そしてロトはその群衆に向かって、こんな彼らに対して悪いことはしないでくださいと嘆願するわけですね。And then the angels opened the door and pulled Lot back and shut the door and then blinded the people 天 outside. 使たちはロトを中に引っ張り入れまして、そして、群衆に向かってですね、何かしたらこの群衆の目がくらまされてしまいました。And they said to Lot, "Get out of this place. God is going to destroy this city because of its wickedness." で群衆が立ち去った後でロトに向かって天使たちは、神様がこの場所を滅ぼされるからここから出て行きなさい、町を脱出しなさいと促したわけです。 So he went to see the two men that were engaged to his daughters to warn them. そこでまずロトはですね、自分の2人の娘と結婚することになっていた若者たちのところへ行きました。And he said, "Up, get you out of this place, for the Lord will destroy the city." But he appeared to his sons-in-law to be jesting. They thought he was just joking. ロトはこの娘の婚約者たちに向かって、立ってこのところから出なさい、主がこの町を滅ぼされますと言ったら、この婿たちには戯れ事、冗談に思われたわけですね。This was a life or death message, but they didn't take it seriously. これは生死に関わる問題、生死に関わるですね、警告のメッセージだったにもかかわらず、彼らはそれをですね、真に受ける、真剣に受け止めることができなかったんです。And then the angels took Lot and his wife and daughters and literally dragged them out of the city. そこで天使たちはロトとその妻と娘たちをですね、もう町から引っ張り出して、脱出させました。And then the Bible says, God rained upon Sodom and Gomorrah brimstone and fire, or if you like, sulfur and fire. そして聖書に書かれています。神様はソドムとゴモラに、火と硫黄とを降らせられたと。And the result was the cities, it says, were turned into ash. その結果、この町はですね、あっという間に灰と化して滅亡してしまいました。Oh, sorry, there's the Japanese. And they said, "Escape. Don't even look behind," they said to Lot and his wife. 天使たちは、ロトたちに向かってですね、この逃げるときに後ろを振り向いてはいけないと注意をしました。And the Bible tells us, unfortunately, Mrs. Lot did look behind and was turned to a pillar of salt. ところがロトの妻はですね、振り返ってしまったために塩の柱となってしまったと聖書に書かれていますね。And the Bible says God overthrew the cities and all the plain and all the inhabitants and that which grew on the ground. Everything, the plants, everything was totally burned up. 聖書によると、この町すべての定地、その町々のすべての住民、その地に生えているものを神様はことごとく滅ぼされたとあります。Now that's a pretty radical story. これは何か、想像上の話に聞こえますよね。空想物語に。Do you believe it's true? しかし皆さんはこれが実際にあった実話だと信じていらっしゃいますでしょうか？
Or is this a fairy story? それともこれは作り話なのでしょうか。 Do you believe this book, the Bible? 皆さんはこの聖書を信じていらっしゃいますでしょうか。No response? 反応がありませんけど、いかがでしょうか。Okay. Well, look, if it's true, we should find some evidence. If entire cities were incinerated, we should もし find some evidence. 実話であるとするならば、この都がですね、滅亡したこの何らかの証拠が見つかるはずなんです。So let's have a look where these events occurred. ではまずこのようなですね、出来事がどこで起こったか見てみましょう。First of all, the only record of this event for a long time was in the Bible. Nowhere else. 長年にわたってですね、この出来事についての記録は聖書からしか見出せませんでした。And critics of the Bible said this was made up by the Hebrew scribes. This そし story. て聖書に批判的な人たちは、学者たちも含めてですね、聖書はユダヤ人がでっち上げた作り話に過ぎないと言ってきたわけです。But you know, some excavations relatively recently confirmed the existence of these cities from a source outside the Bible. ところが最近ですね、ある発掘調査によって考古学的な、ソドムとゴモラに関する記録がですね見つかったんです。つまり聖書以外の記述がソドムとゴモラに関して発見されたわけですね。There was an ancient city called Ebla which was excavated. エブラという古代都市においてそのようなですね、ものが発掘されました。And these are some pictures of this ancient city. この古代都市の写真ですけれども、And oh dear, okay. Excuse me just a second. I just have to make a quick adjustment here. Please forgive me. Sorry about this. Here we go. Okay, that's better. Sorry about that. Slight technical glitch. Right. These are the ruins of Ebla we see. エブラの遺跡と呼ばれる場所ですね。それの写真です。Sorry. And as the archaeologists were excavating this, they found a library. 考古学者たちがそこを発掘調査していたら、この古代都市にあった図書館、当時の図書館を発見しました。And this was a library of books written on clay tablets. 当時の図書館というのは今のような紙の書物ではなくて、粘土の板に書かれた書物だったんですね。And you can see some of them here. その後ご覧になれますでしょうか。And this is what they believe the library looked like おそら originally. くこのような形で石の粘土のですね板が保存されていたと思われます。And you can read about this. We won't go into all the details now. 詳しくは見ていきませんけれども、そういったそのことに関する文献がありまして、But it's interesting, as they translated these books, they found names from the Bible. そしてこの図書館から見つかったですね、さまざまな書物の記録を見ていくと、翻訳していくとですね、いろんな興味深い名前が出てきたんです。And you can see some of the names: Abraham, アブラハム Israel, という名前とか、イ Sinai, スラエル、シナイ、 Jerusalem. エルサレム。And very interesting, it said two sin cities, Sodom and そして Gomorrah. 2つの罪深い都市、都としてですね、ソドムとゴモラが登場したんです。And it called them sin cities. ソドムとゴモラの町をですね、罪の町、罪の都と呼んでいるんですね。So even to the people of Ebla, they were considered very wicked. ですからエブラの古代都市の人たちがソドムとゴモラについてですね、非常に悪い町であったという認識を持っていたということがわかるわけです。There's another reference to Sodom and Gomorrah in the historian Josephus. 他にもですね、著名な歴史学者ヨセフスという人がソドムとゴモラについて書いています。Now, Josephus was not a Bible writer. ヨセフスは聖書を書いた人ではありませんでした。
But he had some interesting historical points to share. しかし彼はさまざまですね、歴史的な、興味深い洞察を残しています。And he lived 2,000 years ago. 彼が、生存したのは今から2000年ほど昔のことなんですけれども、And he said in his day, the traces of the 5 cities are still to be seen. そして彼の時代までは、その創世記の時代に滅ぼされた5つの都の、まだ跡形がですね、見受けられたと記録しています。So maybe 2,000 years later, we can still find those traces. さらに2000年経った今日、まだこれらのですね、滅亡した都市の跡をですね、少しは見つけることができるはずだと考えたわけです。He also said he had seen the pillar of salt that used to be Lot's wife. しかも彼はですね、このロトの妻の後であろうと思われる塩の柱も見つかっていると記録しています。Maybe it still exists today. We don't know. We haven't found it. 今日もそれは残っているのかもしれませんけれども、確認はされていません。わかりません。But now we know the area to look. Pardon? We know the area to look for Lot's wife. しかし、どのあたりにですね、それがあるだろうということはですね、推測することができます。So let's go and visit this area. このあたりをこの写真でですね、見ていきたいと思いますけれども、and show you where these sites are as we believe. これらの遺跡を一緒に見ていきましょう。This is the Gulf of Aqaba in the Red これが Sea. 紅海の北の方にある赤羽湾という場所でありまして、And up here is the Dead Sea. その上にあの部分がですね、死海であります。これが死海ですね。Now here's a picture looking from the other direction. 今度は反対方向から見た写真ですけれども、So here's the Dead Sea. これが死海。This is the Sea of これ Galilee. がガリラヤ湖。This is the Jordan Valley here. この辺りがヨルダンの低地、ヨルダンの谷間となっています。To give you an idea of the size of the Dead Sea, この死海の、大きさ、どのくらいか皆さんにも理解していただくために、this is Lake Biwa, how do you 琵 say? 琶湖と比較してみました。And put next to the Dead Sea. その琵琶湖をですね、死海と比べてみましょう。So the Dead Sea is very large. こうやって見てもですね、死海はかなり大きいものだということが分かります。ちなみに琵琶湖っていうのは沖縄がすっぽり入る大きさですよね。The climate is very hot. そして死海のこの天候っていうのはとても暑いんです。Look at the temperatures in June, July, and August. This is the average. 平均気温ですけれども、6月、7月、8月の気温、ご覧になりますでしょうか。37度、39度、38度。とても暑いですよね。And frequently it gets way above this. これ平均気温ですので、最高気温になるとさらに高くなるわけです。We were there last year and it was 46 degrees Celsius. 昨年訪れた時には46度まで上がりました。Very hot. もうとてつもなく暑いところです。And look at the rainfall, 0.000000. それから降雨量、その月間の降雨量ですけれども、ゼロが並んでいますね。ほとんど雨が降らないということです。Very dry. 非常に乾燥している地帯です。Now, when Moses wrote the book of Genesis, モーセが創世記を書いたとき、he wrote that what used to be the Vale of Siddim had become the Salt Sea. If you follow that. 彼が書くには、このシデムの谷というのは、すなわちシデムの谷、塩の海に向かっていったという記録をしているわけです。There was no Dead Sea in the time of Abraham, but by the time of Moses, it had filled up with water. アブラハムの生存した時代に死海はまだ存在していませんでしたが、
モーセがこの創世記を書いた頃にはこの死海がですね、もう出来上がっていたということがここから見て取れます。Now, this is the Dead Sea here. これが死海の写真ですけれども、And this white stuff here is ここにあ not, る白い部分、that is not ice. 氷ではありません。It's salt crystals. これは塩の結晶なんですね。You can see all the salt crystals that form around the Dead Sea. そのような塩の結晶がですね、死海のあちらこちらで出来上がっています。形成されています。A lot of people come to soak in the water because it's, 多くの観光客がここを訪れて遊びに来るわけですね。because it's good for some skin conditions. 塩分がとても濃い湖なので、なんか皮膚の病気にいいと言われています。And there's so much salt dissolved in the water is very そし heavy. て塩分の含有量があまりにも高いので、簡単に浮いちゃうんですね。And it makes you float like a cork. 本当に浮き袋なくてもこのようにプカプカ浮くことができます。But I tell you what, if you go there, don't put your head under the water. しかし注意していただきたいので、もしそこを訪れたらですね、決して頭は水の中に入れないでください。If you get it in your eyes, you'll be blinded for probably an hour. もしこの水がですね、目に入ったら見えなくなってしまいます。And if you have any scratches on your skin, you'll feel it as soon as you get in the water. もしなんか引っかき傷でもあったらですね、その塩分に海水に触れた途端にものすごい痛みを覚えるでしょう。Now, some have suggested these cities might be under the water. ある人たちはこれらの滅亡した都市がですね、この死海の海底に湖の底に沈んでいると考えました。But the Bible says they were the cities of the plain. ところが聖書にはですね、これらの都市を、低地の町々と呼んでいます。Not the cities of the valley. 谷間の町とは呼ばずに低地の町と呼んでいます。Because in the time of Abraham, it was a valley. アブラハムの時代にシデムの谷というのがありました。And the Bible very plainly calls them the cities of the plain, not the cities of the valley. そしてそのシデムの谷にあるのではなくて、低地にある町と聖書は記しているわけです。Now, next to the Dead Sea, on the flat plain area, we find these interesting white formations. そしてこの死海近辺にですね、平坦な場所があって、その辺りにこのような興味深い形のをしている地域があるんです。Bear in mind, it's been almost 4,000 years since the events of Sodom and Gomorrah happened. ソドムとゴモラ、これらの町々が滅ぼされてから4000年近く経過しているということをまず覚えてください。So we have to be realistic in what we're looking for. ですから4000年経ったらどのような状態になっているか、論理的に考えてみる必要があるわけですね、現実的に。But still, we find unusual shapes within this area. しかしこの辺りにですね、今でもこのような通常では見られないですね、光景を目の当たりにすることができます。The desert is typically this brown color here. 通常砂漠地帯というのは後ろの山にあるようなですね、見えるような茶色い状態にあります。But in certain areas, we find these very bright white shapes. ところがあちらこちらにですね、このような真っ白な、一帯があるんです。And very strange looking shapes. そして本当に奇妙な形をしています。We find geometric shapes like this tower here. こういった形態をですね、幾何学的な形と呼ぶんですけれども、And this kind of thing. Again, brown desert. 手前の部分は茶色い砂漠地帯ですね。But here's an unusual geometric shape made of this. しかしこの辺り幾何学的な形が見られるところは白くなっています。Unusual shapes like this. 非常にこの通常では見られない形なんですね、自然界では。
We decided to get a photo of this one from the air. この物体のをですね、真上から撮影してみようと考えまして、And my friend had a little radio-controlled 私の友 helicopter 人がですね、ラジコンヘリコプターを持ってきました。with a camera on it. それにカメラを取り付けまして、And here's a picture looking straight それを真 down. 上から撮影することに成功したんです。これがその写真であります。You can see it's very symmetrical. とても均等な形になっているのをご覧になれますでしょうか。You find unusual things that look like doors, perhaps, in some areas. これもまた普通では見られない光景ですけれども、ドアのような形をしています。You find shapes like this standing all by themselves. このような形も見受けられますね。We think maybe that was perhaps a sphinx that got turned to ash. 町のですね、ちょうど端の方に置かれていた、当時の守り神として置かれていたスフィンクスではないかとも推測されるわけです。You find building shapes like this. このような建物のような形の押したものも見られます。And this one here. これも建物のような形をしています。Again, brown desert. 手前は、あるいは周囲はですね、茶色の砂漠地帯ですよね。But something unusual made of そし this てこの white 奇妙 color. な形をしたものだけが白い色をしています。And you can see it's crumbling away. かなり風化されてはいますけれども、More interesting shapes here. さらに興味深い形、もうあちらこちらにあります。You can see here where the rain, the very small amount of rain, but it does get rain occasionally, has washed some of this powder off and it's formed, what's a good word for that? この辺りはめったに雨が降らないんですけれども、たまに、雨がどっと降ることがあってですね、その時に雨で流されたと思われる浸食した跡が見られるんですね。Because if you go up to the sides of this here, もしこの辺りにやってきますと、you can just crumble it in your hand. It's like この powder. 壁を手で触ったらですね、ポロポロポロって崩れてしまいます。とても柔らかいんです。And you'll see this in the video. We have a video coming up. 後でお見せするビデオの中でもですね、この様子を見ることができます。It's made of very fine layers of this powdery. とても細かい層になっていて、触ってみるとですね、すぐに粉々になってしまう柔らかい性質です。In some places, the layers are in a swirling pattern like this. こんな面白い模様をした場所もあります。Very strange features. とても本当に自然界ではですね、見られないような光景なんです。形なんです。In this place, the layers all come to a point. Come to a point? A point, yes, like a spot there, like all the layers are converging. ここに何かですね、集中して何かが崩れてきたような様子が見られます。We think this is a bit of a guess, but we think maybe it's as God was consuming these cities, there was some reaction going on. Range? Range. Yeah, That's what you said. something like that. Yeah. When it was destroyed, some range was going on. Some reaction. Okay, don't worry. Okay, sorry. Don't worry. Yep, that's right. Now here's a question: what exactly is this material? これが実際にですね、どのような物質かということなんですけれども、 Now this is a picture of Jerusalem, これはエルサレムの写真です。and the walls you can see here エルサレムの城壁ご覧になれますね。are made of limestone. これらの石の壁はですね、石灰岩が材料になっています。There is abundant limestone in this part of the Middle East. この中東のこの辺りはですね、もう石灰岩がいくらでも取れるんです。And just about all old cities were built of limestone blocks like these. そしてこのようにですね、あちらこちらの町に城壁をですね、石灰岩で作った跡が今でも残っています。Now, if this was consumed by fire and sulfur, もしこのような場所がですね、火と硫黄とで焼き尽くされたとします。you would end up with this. そしたらこのような状態になってしまうんです。And you'll see the chemical formula on the video.
ビデオでこの化学反応、化学式もですね、お見せしますけれども、A little bit of a chemistry lesson. ちょっとした化学のですね、知識も得ることができます。Now, what is amazing is some of the sulfur that God rained down. 中でも本当に驚くべきことは、神様がその降らせたと言われているですね、硫黄の玉が実際にあちらこちらに見つかるんです。Can still be found embedded in this ash. こういった灰のですね、中に硫黄の玉があちらこちらに埋もれています。Here's a sample here. これ持ち出した見本サンプルですけれども、Now, this is very unique. これはですね、世界中でもここでしか見られないようなものなんです。This is a geologist friend of mine from the United States. この人は私の友人、アメリカ人なんですけれども、地質学者です。And he's holding a piece of sulfur from a geothermal area in New Zealand. ニュージーランドの地熱地帯というか、温泉地帯、火山地帯ですね。そこで採れた硫黄を彼は手にしています。But in the box next to him are little pieces of sulfur 箱の中に入っている硫黄と比べてみてください。that come from Sodom and Gomorrah. この箱の中の硫黄の玉はですね、ソドムとゴモラから持ち帰ったものです。This is a good picture to show the color difference. 色の違い、はっきりと見て取れますね。That yellow sulfur is typical naturally occurring sulfur. 通常、地熱地帯、温泉地帯でですね、硫黄を、取れる硫黄はですね、黄色い色をしています。But this very pale color, very white color, is pure sulfur. ところがソドムとゴモラから持ち帰った硫黄の玉はですね、白い色をしていて、これはもっと硫黄の純度が高い純粋な硫黄ということができます。So why the color difference? どうして色がこんなに違うんでしょうか。 Here's a small chemistry lesson. これもちょっとした化学のレッスンですけれども、Sulfur that's yellow color like this is 黄色い called rhombic. 色をした硫黄はですね、このような構造になっています。And the molecules in this sulfur are made up of 8 atoms in a ring. 8 atoms, OK。そしてこちらの硫黄の分子はですね、8つの、なんて言いますか、原子で囲まれているんですね。Sorry, is that tricky? Okay. Yeah, Okay. picture 8 sulfur atoms forming a molecule of 8 of them in a ring. 黄色い硫黄の分子を構成するのに8つのですね、硫黄の原子が輪になって固まっているそうです。And that forms large yellow sulfur crystals. それが結晶として形成されると黄色い色になるそうです。But if you take the yellow sulfur and put it into your oven, your stove, この黄色い硫黄をですね、オーブンの中で焼いたとします。and turn the temperature up そして温度を上げまして、over 200 degrees Celsius, だいたい摂氏200度ぐらいまで熱くします。and cook the yellow sulfur, つまり時期通り調理するわけですね。the molecules break apart into individual atoms. そしたら分子がですね、それぞれの原子に分かれてしまいます。分解が起こるわけですね。And it becomes monoclinic sulfur. そしたら右にある単射硫黄というんですかね、そのようなものになってしまいます。What that tells us is the sulfur at these sites has all been cooked. どういうことかというと、つまりこの白い硫黄はすでに調理されたもの、熱せられたもの硫黄だということですね。And that's exactly what we'd expect based on the story in the Bible. これが聖書の物語にですね、記されていることと、適切に当てはまるんです。
And you'll see the laboratory testing we did on the video. これらの硫黄をですね、持ち帰って分析して、研究して分析した結果もですね、皆さんビデオでご覧になれます。What's amazing is it's so pure, this sulfur, 硫黄のこのソドムとゴモラから持ち帰った硫黄の純度はですね、非常に高いので、that you can pull it out and light it, and it パッと burns. 火をですね、マッチかなんかライターかなんかで火を当てただけで、このように燃えてしまうわけです。And in some places you find charcoal embedded in the ash. そしてあちらこちらにですね、この硫黄の玉が燃え尽きたと思われる、燃え尽きた後だと思われる炭が見つかっています。Now, you remember in the Bible story, 聖書のこの創世記のですね、記述、皆さんお読みになった方もいらっしゃると思うんですけれども、as Lot was leaving Sodom, ロトがソドムの町から脱出しようとしていたときに、he pleaded to be able to go to another city nearby, 天使に向かって別の町に行かせてくださいとお願いしました。 and the Bible says it was a little one, a little city. そしてその町について、これは小さい町じゃありませんかと、訴えてるわけですね、ロトが。And God in His mercy allowed him to do that. 神様は憐れんでくださってですね、このロトに許可を与えられます。But if you keep reading the story in Genesis 19, しかし創世記19章ですね、ずっと読んでいきますと、you find that Lot and his two daughters have moved out of here up into a cave in the mountains. ゾアルに一旦行くんですけれども、それからまたそのゾアルを出て、後にですね、ホラの中に生活するようになります。They obviously decided to leave this little city as well. It must have been so wicked. このゾアルという町もですね、非常に堕落していたので、おそらく彼らはですね、ロトと2人の娘たちはそこから出て行ったと思われます。And we find in this region a small square area of the この same 地 ash 方にです material. ね、このような四角い形をした場所があります。And this is the same ash material. これも同じですね、灰になった場所であります。Made of limestone burnt with sulfur. 石灰岩がですね、灰になった物質でこのようになっています。そして硫黄ももちろん見つかっています。So what we think now is these are the locations of the five cities. これらの町々をですね、上から見た様子ですけれども、The best preserved one is here. 最も一番よく保存された状態で残っているのがこの辺りです。And you'll see on the video we find some sulfur up here. そしてビデオで紹介しているこの硫黄の玉を紹介しているところはこの場所であります。Now, how do we know that there were large cities in this area at all? Ever? この地方にですね、これらの大都市がかつて存在したということをどうやって私たち、まず知ることができるんでしょうか。This is a very barren area. ここは今はですね、とても、荒れ果てた場所であります。Archaeologists have been finding along the in the Jordanian side, along here, ヨルダン側のこの辺りにですね、考古学者たちは very large cemeteries, graveyards. とても大きなですね、墓地を古代の墓地を発見しました。墓場ですね。And they've been digging up these graves. これらの墓を掘り出してみますと、This is a picture of one of them here. 出てきたものがこういったものが出てきたわけですけれども、And they estimate there's 1.5 million people buried in these graveyards. 人骨がどんどん出てきたんですけども、そこで見つかった人の骨ですね、だいたいざっと見積もってですね、150万人ぐらいの人たちがそこにですね、埋められたということが分かりました。To have a graveyard with that many people in means there must have been some very big cities nearby. これだけ150万の人たちが、埋葬されている場所、墓地だと考えるとですね、
かなりの大きな都市が滅亡したということが推測されるわけです。And again, that's consistent with this being the location of Sodom and Gomorrah. そしてしかもこれがソドムとゴモラのあった場所とですね、一致しているわけです。Now, before we look at the video, ビデオをお見せする前に、let's consider one option that people often suggest. ソドムとゴモラの滅亡についてですね、いろんな憶測が飛び交っていますけれども、その一つがですね、このようなものであります。Could it be that what the Bible was recording was just a volcanic eruption? もしかしたら聖書に書かれているこの大都市が滅亡したという記述はですね、単に、火山噴火によって起こった出来事、災害の記録に過ぎないのではないかという考えもあります。In other words, it was just a natural event. つまり自然災害の結果、町が滅ぼされたということですね。Well, we have a very good example of a city destroyed by a volcano. 火山噴火によって滅亡した都市が、お手本となる場所がですね、この場所なんですけれども、This is Mount Vesuvius in Italy. ベスビオ山が噴火したことによって滅亡した町、ポンペイ、聞いたことありますでしょうか。And these are the streets of Pompeii. これがですね、ポンペイの町の街路であります。When the archaeologists excavated and removed all the volcanic ash, ポンペイという都はですね、都市は火山噴火の火山灰によって埋もれてですね、滅亡したんですけども、考古学者たちが発掘して、この町を覆った灰をですね、除去したわけです。everything that was buried by the そしたら volcano 町がですね、 was どんどん preserved. どんどんその全貌を表してきました。 So everything was nicely preserved. そしたらですね、すべてのものがですね、きれいに灰の下で保存されていたということが分かったんです。You can see paintings in the buildings. このポンペイの町、滅亡した町ので見つかった絵画であります。 Lots of beautiful artwork. さまざまなこの芸術作品、きれいな形の状態で残っていますね。One interesting thing they found as they were excavating, そして発掘調査をしていくうちに見つかった興味深かったものが、 they found hollow voids or cavities in the 空洞 ash になったある場所があってですね、 with skeletons in them. その中に人の骨、骸骨が見つかったんです。 So they filled them up with plaster. そこでその空洞になった場所にですね、石膏を流し込みまして、 And they found this is where people died. そしたら人の形がですね、そこで亡くなったどういう状態で姿勢で人間が死んでいったかっていうその状態がですね、このように再現されたわけです。 But the skeletons were still there. この頭蓋骨の部分そのまま残っています。 Whereas the Bible says Sodom and Gomorrah wasn't buried under ash, they were turned into ash. しかし聖書によるとソドムとゴモラは灰に埋もれたのではなくて、火と硫黄とによって焼き尽くされて灰と化してしまった、灰になってしまったと記述しています。 All the buildings were turned into ash. この町全体がですね、灰になってしまったんです。 Now we have a video clip which is 16 minutes long. Would you like to see that? 今から16分ほどのビデオをですね、お見せしたいと思いますけれども、Okay. ご覧になりたいでしょうか。 Thank you. Well, here we are standing at sea level on the road down to the Dead Sea. This is the highway from Jerusalem which leads down to the Dead Sea. We're going to carry on another 400 meters down below sea level. At nearly 400 meters below sea level, it is the lowest lake on Earth. The water has a salt content many times more than ocean water, giving it a much higher relative density. Oh, sort of chafe from walking. This means that objects float much higher than normal, as Jim, Tor, and Mark demonstrate here. This is the Dead Sea, also known in the Bible as the Salt Sea. As you can see,
at the edge of the lake here, just masses of salt. Because the salt content of the water is so high, as the water evaporates, it leaves behind these enormous salt deposits and huge salt crystals. That's just pure salt coming out of the water. The lake was once a lush and fertile valley. Large cities flourished nearby. Ron's research led him to locate the ashen remains of Sodom near the southern end of the lake, and nearby the ashen remains of Zoar, still visible after nearly 4,000 years. The distinct square outline of the city is still visible, as this colour-enhanced photograph clearly shows. The square shape is what one would expect to find, since ancient cities were often built within a square boundary of defensive walls. So you have to run from that. Erosion from wind and rain means that virtually nothing recognizable remains. But these mounds are obviously anomalies, structures destroyed long ago. The best preserved remains found by Ron are below Masada. Masada is the hilltop fortress overlooking the Dead Sea, 434 meters above the lake level. Directly below Masada are two well-preserved areas, believed to have been parts of Gomorrah. When viewed from Masada, it's obvious that time and weather have eroded these remains as well, but the remains stand out quite stark from the surrounding desert. Many others are now beginning to realize just what these formations represent. But I got no doubt it was a city. Yeah. And it looks very much like city walls, doesn't it? But Within these areas are many unusual shapes. These certainly defy attempts to explain their origin by natural causes. When examined closely, their uniqueness becomes even more apparent. Remarkable shapes can still be seen in the ash, such as this sphinx shape. Here we are standing in the ashen remains of what we believe is Gomorrah, and there's this odd singular shape standing up by itself. There's nothing anywhere around it. It seems to be on a bit of a rise. We believe this could have been a sphinx, perhaps guarding one of the corners of the city. Entering the remains, one is immediately impressed by the magnitude of them. These were big cities. Prior to the destruction recorded in the Bible, a large population had flourished here for some time before the sudden destruction came. Recent findings reveal just how large that population was. The ancient Canaanites buried their dead, and archaeologists across the valley from this site have found huge Canaanite burial grounds. Conservative estimates put the number of these graves at well over 1 million. It's fallen down from up high, and it's quite hard. The remains consist largely of calcium sulfate. Calcium sulfate is a byproduct when limestone is burnt with sulfur. This is exactly what one would expect to find. This shows up in the ruins as alternating layers of pure calcium sulfate and calcium carbonate with silicates, remains of limestone and other materials used in the construction of these cities. And very much like ash. Whereas the white layers remained fairly hard.
bizarre. It feels like, well, icing sugar or something. Yeah. You don't get that from river flows. No. It's just incredible. It's hot here out in the desert at the moment, even though the sun's barely up. Within these areas you find geometric shapes, which are obviously not natural. For example, this shape here, this building shape. Here in the ashen remains of Gomorrah we find exactly what we'd expect to find if this was indeed an ancient city. We find geometric shapes, such as this tower here, or this ziggurat shape in the background. One of the best evidences though is the sulphur balls, and come with us now, we'll show you those right now. Are they all along the same line? Yeah, it looks like it. Okay, yep. A little ball, and there's a few there. And they're just sitting in the layers of straight ash. Look at that. That is pure sulphur. The brimstone has been tested and proves to be extremely pure elemental sulphur combined with small amounts of magnesium. This will be a really nice sample. In fact, it's so pure it burns very, very easily, as Aaron demonstrates here. Oh, that's strong. The fumes it gives off can be overpowering. Whoa! You have to go back to the Bible and check. Yeah, what would that be? It's in the Bible that it will be an eternal fire, and here's the proof. It's still burning. Yeah. It will be an eternal fire, and here's the proof. It's still burning. The Bible describes 5 cities that were destroyed, and to the north of the Dead Sea is another of the sites identified by Ron. This one was the city of Admah. Again, the white ashen ruins stand out distinctly from the surrounding desert. This area smells of sulphur, yet there is no geothermal activity here. As with all sites examined, it is far above the Dead Sea, too high to attribute to sedimentary deposits from the lake. And again, symmetrical formations are apparent. For example, these rectangular shapes, which perhaps were once stone blocks. Where's that sulphur you found, the big bit? Yeah. Oh yeah? It's got a good bit. And brimstone is present in the ash. Another lump of carbon. And here charcoal can be found in the ash also. Charcoal. Amazing. Coal. Amazing. So you broke that open. There's some charcoal. Charcoal stuck inside it. Look at that, that's charred wood. That's definitely charcoal. The evidence found supports the biblical account of how these sites were destroyed.
The next step was to have these samples analyzed to determine their exact composition. The X-rays are harder than you want to stand in front of. But bombard the surface and all the atoms then absorb some of that radiation and release it, like fluoresce it at a certain wavelength. That can be totally crushed. Yeah. No, it's not. Okay. It can only be a sulfate. That test showed that the ash was a sulfate, a byproduct of a sulfur reaction, which is what we'd expect. The sulfur from the sites under investigation is the consistency of pressed powder. The sulfur from Gomorrah is distinctly different to sulfur found in geothermal regions, such as Rotorua in New Zealand. We'd already begun the first scan of about 12, 14 scans. Takes into a vacuum chamber. It's this one here. Oh, this came up, yeah. And this one will just sit here pumping it out. And it's going to come up by converting its intensities into concentration. The analysis revealed that the brimstone was almost pure elemental sulfur, typically about 98%, with a measurable amount of magnesium. The white ash is pure calcium sulfate. What stands out is how clean the samples are, with a conspicuous lack of trace elements. This is consistent with ash from an intensely hot furnace, exactly what one would expect to find from the account in Genesis 19. Is it possible that the Dead Sea sites are the result of geothermal activity? Sulfur is also found in geothermal areas, such as here, Rotorua in New Zealand. So how does the sulfur here compare with the sulfur we find at the Dead Sea sites? One can smell the sulfur in the air here. Sulfur from geothermal regions is usually no more than 40% pure and is never found in circumstances like that found at the destroyed cities. Here's a steam vent in the ground, and all the yellow colour around it is sulfur crystals forming. Sulfur from under the ground. Even though some of these places are called Sodom and Gomorrah, the sulfur here is nothing like the brimstone we find near the Dead Sea. It's this classic bright yellow colour. That indicates the crystal structure is rhombic, very different. The white colour of the sulfur is the result of it being exposed to high temperatures for a period of time, as happened at Gomorrah. The scenario is this: the cities, built of limestone, which is calcium carbonate, had sulfur and fire rain down upon them. The principal byproduct from this reaction was very pure calcium sulfate, which is what the ashen remains consist of. This is exactly what one would expect to find based on the account in Genesis 19. Well, I'll put to you, and if you've got any questions, come and chat to us. We're going to have a 10-minute break now. But I think these are the remains of Sodom and Gomorrah. See what you think. さまざまな調査をした結果、私はここがですね、ソドムとゴモラの
遺跡であると確信しています。